Экологи ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта. Атӑла юхса тухиччен таса мар шыва мӗнлерех тасатаҫҫӗ? Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ май биологи тӗлӗшӗнчен тасатакан сооруженисен предприятие ҫитсе килчӗ. Малтанах Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ Чебоксары «Лада» дилер центрне ҫул тытрӗ. Машинӑсем сутнисӗр пуҫне ҫакӑнтах юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ, диагностика тӑваҫҫӗ. Михаил Игнатьев суту-илӳ мӗнлерех пынипе кӑсӑкланчӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, Раҫҫейре автомашинӑсем туянакансем чакнӑ, Шупашкарта вара ку кӑтарту ӳснӗ. Ҫак кӑтарту республикӑри пӗтӗмӗшле лару-тӑрӑва та хак парать. Пысӑк тӑкаксене чакарман, эппин ҫынсем ыранхи куна шанаҫҫӗ. Биологи тӗлӗшӗнчен тасатакан сооруженисем предприяти Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти предприяти-организацирен пурӑнмалли ҫурт-йӗртен юхса тухакан каяша тасатать. Ӑна ҫур ӗмӗр каялла уҫнӑран кунти оборудовани кивелме ӗлкӗрнӗ. Ҫавӑнпа та ултӑ ҫул каялла модернизацилеме тытӑннӑ. Ӗҫе виҫӗ тапхӑра пайланӑ. Кӑҫал ака уйӑхӗнче иккӗмӗш тапхӑра вӗҫленӗ. Халӗ Атӑла юхса тухакан шыв пахалӑхӗ пирки иккӗленмелле мар. Ӑна ультрафиолет мелӗпе сиенсӗрлетеҫҫӗ. Пӗрлешӳн ӗҫӗ-хӗлӗпе ытти регионсем те кӑсӑкланаҫҫӗ. Шыва тасатнӑ хыҫҫӑн юлакан каяша та кунта ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Ӑна типӗтсе ятарлӑ гранулӑсем тӑваҫҫӗ. Ҫапла майпа каяшсен калӑпӑшӗ 100 хут пӗчӗкленет. Гранулӑсене ҫунтарсан вара ӑшӑ энергийӗ пулать. Унпа газ вырӑнне усӑ кураҫҫӗ. Ҫакӑн пек каяшсем юхан шыва вараламаҫҫӗ. Ку вара экологишӗн те, ҫын сывлӑхӗшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.